Hais mov noj tso. Nej tsis noj no. Puas yuav tawb na? Thaum saib tuaj yam twg nej tuaj thiab cov, kuv ib tes cov pom. Pluav kam pluav luag tsis xav nthoov pluav li.